Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саха сатаабата суох биэрии бэйэтин этин саҕалыыр. Күн бэҕэһээ биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыттаах этибит. Бүгүн салгыы кинини кытта кэпсэтэбит. Мин аттыбар Полина Прокопьева турар. Үтүө күнүнэн, Полина. Үтүө күнүнэн, Полина. Дьэ, бэҕэһээ биһиги бэйэҥ айар үлэҥ туһунан кэпсэппиппит, бэйэҥ устуудьуйаҥ туһунан кэпсэппиппит, уонна тустаах сүбэлээх этиҥ. Онтон бүгүн биһиги тугу бэлэмнээтибит? Бүгүн былаана биһиги харысхал оҥоруохпут сөп, алтан материалтан, бэйэбит илиибитинэн от самого начала до конца. Дьэ, наһаа үчүгэй Бу эн кэтэн турарын курдук да? Ага, кыратык современный ньымалаах, холобура, били по стандарту булаана били кожа ремешокка яныянааччы ди холбура ким хайдах восприятиелааҕыттан булаа ди холобура личный защитный украшениеҕын хайдах көрүөххүн баҕараргыттан да биһи холобура кэрэ аҥардар диэбиккэ диэри хайдах баар фантазиялыахпытын сөп но почему бы и нет чтобы харысхал выглядел красивыйдык да. Бу холобура суолтатын туһунан кэпсиэххэ биһи билигин этэллэр ди бу Ойуун зеркалета диэн да, шаманское зеркало дииллэр да? Аха, не диэн аттыллар эбэтэр была зеркальный оберег хэп, нумата отзеркаливает диэн. Холобура, куһаҕан ханаалаах иин дьоннорго төттөрү маннык тэйитэр, онно булаана туох дииллэр, холобура, как щит работает как щит. Холобура, онна туох сөхөбүй? Урут уруккуттан оттон били историяны да сэгэтэн көрдөххө дии, били боотурдар игин барда маннык көмүскэнэр тимирдэрэ эмиэ маныаха майгынныр буоллаа дии. Былыр-былыргыттан холура даже туох урукку олоро сылдьыбыт цивилизациялар баалар. Ацтеки, майя индиан уже которые вымерли, да? Кинилэр, оказывается, туох эбит, эмиэ маннык же шаманское зеркало оҥостоллор эбит. Онто кинилэргэ атыннык аттанар. Холобура ханнык эрэ дойдуларга толи диэн аттанар, ханнык эрэ улаана Яко, Котагамын японецтарга эмиэ баар эбит Аны холобура билэн баран ынырык били туох суолталаах даже холобура аан дойду үрдүнэн бары туттар харысхаллара эбит щиттик. Сөп. Оччотугар Араһынан норуотка бардыгар баар. Киһиэхэ хас биирдии киһиэхэ баар буолуон сөптөөх, киһиэхэ бардыгар сөп түбэһэр харысхал буолар буоллаа дии. Сөп түбэһэр даже независимо от нации. Сөп. Биһиэхэ онно наада тон биллэн турар алтан. Алтан уонна матрика. Бу инструменнаргын кэпсээди. Көрдөр. Бу буоллаҕына холбура туохтан болары мас молотоох бу более щадящий буолар. Били тимир молотооҕунан оҕустахха манна суоллара иһин хаалан хаалар. А биһиэхэ улаана маннык биир килигир үөһэттэн наада буоллаа дии зеркальный поверхность, чтобы достичь зеркальной поверхности. Ону бу холобура иҥнэри-ханнары дии, ону көмүс көнө буолуохтаах. Бу манна бу финагель диэн буоларса, бу финагельга бу биһи опорабыт. Бу из твердых пород сортов дерева оҥоһуллубут специально кытаанах масса. Онно холобура бу маны эргиирбитин, ааларбытын мин куттаммаппыт. Кини для этого и создан, как опора. Маннык тутарбытыгар көрүнэрин байыттаҥныы турар дии. Оннук буолбат туһугар биһи маннык ууран эрэ көмүскэнэ гына охсукпутунан. Полина бэйэ бэйэҥ Алдантан сылдьабын диэбитиҥ дии? Мин бэйэм Томпоттон сылдьабын. Ээ, Томпоттон дии. Томпо Алдан өрүс үрдүгэр. Алтаны төһөнөн күүскэ охсоҕун оччонон кытаатар. Биһиэхэ билин кытаатарын наада тоһу. Ээ, сөп сөп. Тэһин көннө быһылаах Аха, син көннө хорошо. Билим буллаҕына туох ылабыт? Циркуль по металлу. Уонна примерно бэлиэтиибит холобура саамай кытыытын көрөбүтчү. Бу маннан онно кыратык чугаһатан биэрэбит. Холобура эрбээн киирэрбитигэр төһөнөн кылгас суоллаах, оччонон биһиэхэҕэ судургу буолуо дии. Так, где-то бу диэки, например. Манна бу кып-кыракый точка хааллардым. Нетен биир. Хайабын да. Хо хайбаккара илиигитинэн просто хантыгартан биирин көрүс. Маннык дии. Аха, буолуо. Нөҥүө наһаа тахсыбатын курдук. Уонна манна бу циркульбут биир атаҕын уган баран, сытыары тутан баран саҕан кайых. Биһиэхэ нужен круг. Круг биир четкай линия төһөнөн барар, четкай, оччонон эрбииргэ үчүгэй буолар. Тохтоон эрэ диэн. Манна олох кыдьык киһи Кэлиэххитин сөп Полинаҕа. Уонна дьэ эһиги бэйэҕит эмиэ маннык харысхал оҥостуоххутун сөп эбит Бу холобура булан туох диэн? Это инструмент, да? Лобзик. Лобзик, онно манна бу эрбиилээх Тиис курдук. Бу эрбиитэ наар аллараа көрөһүччэхтаах. Уонна бу маннык билигин олоробут, олоппоско. Сиспитин настройкалыыбыт, сиспит көнө буолуохтаах. Олоппос остолбут туттан диэ. Ага. Уонна на уровне груди как раз. Хорошо. Манна буллаҕына тоҕуһун бырыһыан пластинабытын финагильга ууран туруорабыт сөп. Онно олох хам баттаан олоробут. Статичный буолуохтаах, хамсыахтаах. Кыратык үөһэ барда, бу туохпутун эрбиибитин тоһутан кээһиэхпитин сөп. Онно хаамый кылгас место көрөбүтчү, где-то бу диэки буолун сөп. Онно бу аҥаар илиибитин кытаанахтык тутан турабыт статично. Онтон бу илиибитинэн нежно скрипканан оонньуур курдук үөһээ аллара, үөһээ аллара тутан. Сөп. Онно в то же время держим контроль. Онно бу тохпу пала перпендикулярно прямойду көрүөхтэх лобзикпыт. Аа, маннык. Маннык маннык көрүөхтэх. Онно маннык ол бу сторону барбакка прямо олох көрөн баран. Онтон поворот турбутугар этиэҕим. Ага. Вот, вот, вот. Вихаллара, вихаллара, вихаллара. Вот, уже вместе тахсан эрэр. Хорошо. Онно пластинабытын кыратык бу туох диэки, финагель диэки бырыһыанын ага, вот так. Эргитэбит дии. Аха, ничего страшного. Иҥнэн хааллаҕына, бу лобзикпытын ыытан кээһэбит кыратык расслабляем. Оччоҕуна оннун булар, онно дальше барар. Бу наһаа халгыҥҥа турар сөп, өссө кыратык киллэрэн биэриэххэ. Ол иһин ити хамсыыр эбит дии. Аха. Киһилиитэ бу бу илиитэ халайар эбитэ. Аха, дьэ тутаһатаан дии. Аха. Кыратык хайыыр эбит. Оли манна били бээтэ тренировка курдук буолар эмиэ. И левая, и правая полушарие тэҥинэн били үлэлиир диэбитим. Дьэ бу эрбээтибит. Аха. Төгүрүкпүт таҕыста. Аха, кыратык оллур-боллур барбыттардаах, ону билигин кытыытын тэҥнээн биэрэбитсэ. Бу били суолбут хаалар. Аа, маны хаалан биэрэбин да? Маны маннык тутабыт. Кофенагига уурабыт. Онно ууран баран, бу холобура повторяем тохтеллери били по форме. Круг буоллаҕына илиибит эмиэ круг курдук барар. Оччоҕуна бортиктара биир килэмсэ көбүсканы буоллаах. Буолуохтаах. Маннык ууран турабын дии. Аха, ууран туруохха эбэтэр илиигинэн. Хайдах удобнайына. Маннык круговыми движениями, ага, гына-гына аалан баран иһэр. Олора бу дьэ элбэх паайын ылыахха наада будет Оччоҕуна бу машинканан бу фреза диэн бар. Бу фрезанан улаханын Бу бу машина диэн хэп на высоких скоростях. Онно буоллаҕына бу аллараа педаллаах стоматологтар кэннэрин курдук кып-кыратык баттаан эрэ чып эргийэр кыраҕыт. Билигин буоллаҕына педальбытын ылабыт, э атахпытын педальдан ылабыт. Онно бу хайаҕаска уган баран в рельсы иҥиннэрэбит сэ. Бу күлүүһэ диэн буолар. Бу аппаттыбыт, кыччаттыбыт кыраҕыт. Билигин ити насадканы олодоххойон эрэ фрезабытын Маннык Онно кыбыс-кытаанахтык эрийэргэ. Көтөн хаалбатын курдук. Үрдүк скоростька эргийэ турар буолан били сэрэхтээх оҕус. Аха, хэп болу. Баттаан көрөбүт, көнөтүк эргийэр туһуох. Биир инньэ курдук. Во-во. Аха. Онно педальбытын наһаа до конца анньыбаппыт Средняя скоростька тутан олоробут. Массыына ыытаргыт болуо дии. Бу маннык вот, маннык скорость. Уонна Оптимальный. Ачыкылаах этибитти. Ачкы, да, да, да. Ачкы Турар дуу? Буһутар. Эй, буһутар эбит. Манна саһан хаалбытта. Кстати, хатахана тыыччы. Ачкы кэттим. Онно бу билигин билигинэн көрө-көрөбүт. Бу бу полоскабыт көстөр дии. Ага. Ди полоскабыт Маннык аалабын дуу, эбэтэр маннык ту? Как вам удобно? Бу хэпка тутаҕын, маннык тутун. Онно булаахылара бу аллараа хоҕус тутабыт, удобный гына. Манна өйөннөрөргүт особо и не нужно. Бэҕэдиэх как удобно. Бу главное маннык кытаанахтык тутуоххутун наада. Ытыран баран көтүтэн кээһин. Ээ, сөп, аха. Дьэрэ боробалаан көрүөм. Дьэрэ, боробалааны. Ити кыратык хастаран кээһиэн сөп, ону эмиэ ити контроль хайыахха наада көрүөххэ. Бу бор машинанан аалан бүтэрдибит, хороҕотун бу маннык игиинэн игиинэн аһаа эмиэ ааллыбыт. Тэһин көнө соҕус буолан таҕыста баалаах дии. Көнө. Үчүгэй. Билигин салгыы Билигин буллаҕына бу анка диэн инструмент һэ. Манна билигин охсуолааммыт будем придавать форму. Бу тряпочка дьууруурабыт. Онна самый улахан тоҕун талабыт. Төгүрүгүн да? Төгүрүгүн, аха, бу диаметра. Так, отутаҕыс диаметр. Онно бу манна мааҕын точка оҥорбуппут бу точкабыт ис өттүгэр буолар. Точкабыт. Быһыдьыр. Оччо маны куурабын да? Оччоҕуна манны куурабын. Сөп. Онно мантан табыгастаах шарик ханнык буолуой тайннары? Бу буолуо дии. Хорошо. Бар. Ва, яһыннах баҕайы битти. Но бу шарапунзеля диэн, бу аанка диэн буолар. Кэрэ. Тутабыт. Үрдүгэр урабыт. Аргый да кохсуолаан аҕалыыбыт. Аха. Хин күүскэ оһоҕос охсуккаан. Уай, мандыбыт аҕарыйан хаалар эбит дии. Саҕарыйар, аха. Ол иһити куоттарбаккына тарбахпытынан эмиэ көмөлөһүннэрэр. Хин дьэ хайаан эрэр быһалаах. Билин былааны улардан биэрэбит сөп. Аны следующий маннык кыракый шарик. Аны эскалер кыракый шарик. Сөп. Ол аата? Ол аата манна көрөбүт. Ханнык по размеру следующий? Бу быһылаах. Аха. Аны манна уурабыт. Онно уже шарапунзельбит улардан. Кэннэ да ойоҕоһуттан маннык эргитэ-эргитэ көрөбүт. Бу арыы ыныраа түөр оҕус барбыт эбит. Ага, значит, бу бэтэрээт туох оҕус дии? Плоскай оҕус оччоҕуна плоскай оҕус өттүн өссө күүскэ охсуолаан биэрэр. Онно эмиэ бэрэбиккэлиибит. Хас действие оҥордубут, наар бэрэбиккэлээн, Дьэ көннөрү, эн көммүт эбит. Үчүгэй буолбут. Билигин былаана тэҥниибит. Бу холобура кыратык үөһээ аллара долгуннар үөскээбиттэр дии. Бу маны былааны икиинэн аалан көннөрөн биэрбитин наада. Онорон Маннык да? Аха, көрө-көрө кыратык ханан тахсыбытын көрөбүт. Онно билигин туох биэрем? Шкурка биэрем. Холобур, көнөтүк, көнө плоскосылыктан баҕарар буоллахпытына, маннык шкуркаҕа уурабыт, көтөрүмү. Маннык умса ууран баран, маннык аалабыт сөп. Маннык. Аны ити билигин халтырыйа дьэдьи, ол иһин бу тряпочканы кырыттан чэтэн биэри. Аһаа, бу тарбаххытын манна хайа сиигитэн Билигин бартын тэҥнээтибит, ааллыбыт, онтон салгыы сотуу гынабыт. Салгыы буоллаҕына, заводное ушко диэни пайкалыахпыт сөп. Бу лаборная кислота буолар, флюс. Оно способствует соединению металлов. Хайаан даҕаны маннык кислотаҕа уган ылыахтаахпыт. Онно бу эрдэттэн бу булааны огнеупорная доска диэн, буран диэн ааттаах сөп. Вот, манна манна кыратык анньан ылабыт, онно пайкалыырбытыгар холоро уот сиэбээ деген. Так. Оччоҕуна кини борнай кислотаҕа киирдэҕинэ хайыырый? Борнай кислотаҕа киирэн кини туоҕу металлы көмүскүүр диэххэ простойдук эттэххэ. Холобура былаана бу борнай кислотата суох, пайкалыырбыт саҕана аһаҕас уокка металл поверхноһа бүрүллэн хаалар. Ол бүрүллэн хааллаҕына умайан хаалар били сажа курдук буолаалар булади. Онтукайа булана мэһэйдиир бу соединение сплавов. Бу припойбут кэлэн киниэхэҕэ устан хааларыгар препятствует. Поэтому чтоб такого не было. Ох, били өйдөөтүм да өйдөөбөтүм да диэбит курдук да барыта ювелирнай терминнэринэн хаҥара. Бу була более күүстээх оҕус газ топ сөп эбэтэр жывалааны кыракый синньигэс били пластиналары пайкалыырбытыгар бу манныкынан ититэбит. Олобура, но биһи пластинабыт халыҥ хэп, 1 миллиметрдаах сыалай. Ол иһин маннык горелка өр баайы ититиэн наада буолар. Но мы используем его туохпутун, припойбутун ытыттарарбытыгар туһаныахха. Так, он саханна көрөҕүтүй, маленькие кусочки. Вот дьэти. Маннык ылан кып-кыракый бу капелькалары хомуйталыы. Бу кыраҕа төп-төгүрүк буолла. Интириэһинэй дии. Аха, ууллан баран кэллэ, ыттардыбыт сөп. Олох умата сылдьабын дии. Аны бу кини сойуон сөп, онтон ровно холбоһор моменнарыгар иккиэн тэҥ температуралаах буолуохтаахтар. Что пластина, что вот заводное колечко. Ол иһин бастатан туран пластинабытын ититэбит. Кини градуһа хаһан итийиэр диэри бу кыракый заводной колечкабыт ситиэҕэ температуратын. Бу итийдэ, итийдэ, итийдэ. Уонна бу пайкалыыбыт саҕана дьүһүнүнэн көрөн араарабыт. Бэлэм буолбут дуу, суох дуу диэн. Шип барыта сыһынна. Онтон билигин дальше аны манна туохха сыһыныахтаах. Бээтигэр окружность Оо, кыдьык даҕаны. Чебадын истэн хаалар эбит. Онно шүөтүк ититэн биэрэбит сөп. Сөп, дьэ, киэргэл хайдах сыстарын бэйэтигэр көрдүбүт. Үчүгэйдик. Кыратык сойорун кэтэһиэхпит. Маны ылан баран лимонный кислотабытыгар быраҕан нейтрализациялыахпыт. Ой, тыаһыыр эбит дии. Онно бу лимонный кислота хайаан даҕаны маннык титановай эрэ пинцеты угуохха сөп. Атын тимир уктахха реакция баран наоборот металлбыт харааран хаалан сөп. Ол иһин Бу ыраастыыр буллаҕа дии лимонный кислотабыт. Аха, бу буоллаҕына эти борная кислота металл борная кислота хэп металлбытын көмүскүү хатан оболочка үөскэтэр байкалыыр бириэмэбитигэр глазурнай курдукче ол ону ылан бараммыт сразу ууга уган баран аалаһа татахпытына кыайан албаппыт потому что тассыйан хаалбыт ол ону нейтрализациялыыр бу кислотабыт разъедайдан порошок оҥорон кэһэр Бу билигин төгүрүкпүтүн лимоннай кислотаттан ыллыбыт. Маны урамда. Аха, инне ураммыт шүйдүк сайгыыбыт. Онно бу тряпканан насухаха тобутса, потому что булаана тох бар инструменттар бары боятся влаги. Ылабын да? Аха, ылан баран бу тряпканан супсухойдук хотобут. Аны хотобун да уохту. Хотоккап. Аха. Эти шкурка утнан туттуохпуста, эти оллагана хоть и водостойкая шкурка диэн, но кумааҕыттан турар бэйэтэ. Били абразивный тухпут материалларбыт. Билиим буллаҕына туоҕун сүрүн били үөһэ туоҕун туох дииллэр холобура биир килэмсэ манна гладкайдаан биэриэхпит сөп. Манна кып-кыракый микроцарапины иһин бааллар олору уһуохпут. Накыллыбыт. Бу абразивные материалы диэн буолар сөп. Бу шкурка диэн кумааҕыттан тутулуктаах, онно былаана зернистаһынан арахсар. Бу более грубая, 500-таах. Онтон бу кэнниттэн бу манан туттуохпут. Бу былаана уже 1200-таах диэн. Хэп. Онно бастаан бу манан аһабыт. Өйдөн көрүнэр манна микроцарапины, кып-кыракый полоскалар были заводской суола бар дии. Ону бардын манан суох гынабыт. Сөп. Насадкабытын былаана билин уларытыаххайын. Так, күлүспүт, күлүспүт. Сөп. Онтон бу кэнниттэн манна бартын пройдетесь, ол кэнниттэн манна насадкабытын уларытабыт. Оччоҕуна мы получим шелковистый эффект. Эффект Ити елен курдук. Да, буолар да. О, бу сөп до. Ол кэнниттэн, бу шелковистый эффект кэнниттэн билигин финишная резинка диэн бар. Ол онно Ото бу олордохпут. ис өттүн хайдах гынабытый? Ис өттүн бу резинканан ылыхпыт. Более форматан блин тас өттүн ылыхха, онтон насадкабытын уларытыахпыт сэ. Бу булана паста Гоя диэн һэ, бу полировкалыырбытыгар смазка диэн буолар. Бу маннык ортоку скоростька уурабыт. Бу улахан скоростаах барабан. Онно манан маннык маттаан лавсе. Украшениябытын кытаанахтык тутабыт. Онно имэрийэр курдук маннык движенияларынан по кругу баран. Никонныбыт, көрөбүт, онно биир да Оо, наша буолар дии. Ну, хекле курдук буолан эрэр дии. Дьэ. Аха, биир да матовай суол хаал э хаал э Хаалыахтаах. Аха, хаалыахтаах. Дьэ, өр кэмҥэ чочуйан бу харысхалбытын таһаардыбыт. Мин наһаа астынным, бэйэм илиибинэн харысхал оҥорбуппуттан хайдах эрэ дуоһуйдум, сынньанным. Бу Полина бэйэтин наһаа үчүгэйдик кэпсиир, олох кэпсии-кэпсии олоруох курдук. Онон Полинаҕа кэлэн ыалдьыттааҥ, мастер-кылааһыгар бэйэҕитигэр маннык араас киэргэллэри оҥостуҥ диэн сүбэлиибин. Бу билигин холобура маннык харысхалбытын арыый даҕаны аныгылыы соҕус моһуоннаан маннык үчүгэй баай кылабачыйа сылдьар туохха кэтэрдиэхпит дии. Бусы диэн буолар буоллаа дии. На современный лад. Оннула маннык ылан баран кыратык аала түстүбүт, киирэн хааларын курдук. Уонна маны билигин Полина улуска буссанан кыратык иҥнэрэн биэриэм дии. Полина эйиэхэ махтал, наһаа үчүгэй бу маннык бэйэҥ тускунан кэпсээбиккэр. Аха, эйиэхэҕэ эмиэ махтал, наһаа үчүгэй. Бу Вот, за проведенное время. Ой, наһаа үчүгэй Кэтэрдэн көрөбүн да? Аха, кэтэ-кэрэ. Холобура, киһи бэйэтин илиитинэн харысхал оҥорбута олох туохтааҕар даҕаны күүстээх буолуо дии саныыбын. Алтантан маннык харысхал оҥостуоххутун сөп. Араас быһыылаах, бу маннык төгүрүк эрэ буолбатах буолуо дии. Туохтаах узордаах иҥгин оҥороччулар. Оо, көрүлэрэ наһаа көстөр. Дьэ, махтал. Современно. Вот, носите с удовольствием. Харысхалгыт эһитин харыстаатын, улахан тохтарга улахан били кынатта биэрдин. Махтал. Онон күндү көрөөччүлэрбит биһини кытта бииргэ буолбуккутунан эһиэхэ эмиэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун, сарсын бу кэми хайаан даҕаны эмиэ куоттарбакка көрөөрүҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.